Dios no se fue, solo dejaste de mirar. Lo decís con tristeza, como si el cielo te hubiera cerrado la puerta. Pero no, hermano, el cielo sigue ahí, abierto, inmenso, esperando que levantes la cabeza. No fue Dios quien se fue. Fuimos nosotros los que nos alejamos, persiguiendo luces artificiales y olvidando la luz que nunca se apaga. A veces me encuentro con gente que dice, Dios me abandonó. Y yo les pregunto, ¿cuándo fue la última vez que lo buscaste en el silencio? Porque Dios no grita, susurra, y susurra tan bajito, que si estás corriendo, si vivís en ruido, si tu cabeza no para de hablar, no lo vas a oír. Dios habla en las pausas, en los espacios entre un pensamiento y otro, entre un suspiro y una lágrima. Pero el mundo moderno no deja espacio ni para respirar, y entonces, claro, parece que Dios se fue. Pero no se fue, nunca se fue. Fuiste vos quien se perdió en la distracción, en el ruido de afuera, en las carreras por llegar a ningún lado. Fuiste vos quien dejó de mirar el amanecer porque tenía sueño, quien dejó de dar gracias porque estaba apurado, quien dejó de rezar porque ya no creía. Y no creer, hermano, no es falta de fe, es falta de atención. Mira alrededor. La vida sigue hablando el idioma de Dios, pero ya no lo entendemos. El árbol florece, la lluvia limpia, el niño ríe, el perro mueve la cola, el viento canta. Todo sigue en su sitio. Todo sigue cumpliendo su tarea sagrada. Pero nosotros nos llenamos de pantallas, de relojes, de notificaciones y confundimos conexión con ruido. Decimos Dios se fue, pero en realidad somos nosotros los que no paramos de hablar. Y cuando uno habla tanto, no escucha. A veces pienso que el hombre moderno está sordo del alma. Escucha todo menos lo esencial. Escucha el noticiero, el mercado, los problemas, las opiniones, las redes, pero no escucha el silencio. Y en ese silencio, donde antes descansaba el alma, ahora solo hay miedo. Miedo al vacío, miedo a detenerse, miedo a estar consigo mismo. Pero no hay vacío donde está Dios. Lo que llamás vacío es la voz de lo eterno esperando que la escuches. Es ese instante entre dos respiraciones donde podés sentir que estás vivo. No estás solo, nunca lo estuviste, pero para verlo hay que mirar distinto, no con los ojos de la cabeza, sino con los del corazón. Cuando uno deja de mirar hacia adentro, todo parece vacío, incluso el cielo, y entonces te convences de que Dios te abandonó, que ya no responde, que no está, pero Él sigue ahí, tan cerca que no lo ves, como el aire, como la sangre, como la vida misma. No hace falta que te arrodilles para encontrarlo, basta con que te detengas. Hay quienes buscan a Dios en las iglesias, otros en los libros, otros en los milagros, pero Dios no está escondido, está en lo cotidiano, está en la mirada de quien te ama, en la mano que te ayuda, en la lágrima que te limpia, en la sonrisa que te devuelve la fe. Está en vos, esperando que lo mires. No fue Dios quien se fue, hermano. Fuimos nosotros los que cerramos los ojos, y lo bueno es que basta abrirlos para volver a verlo, porque Él nunca se movió del lugar, sigue en todas partes, en todo lo que respira, en todo lo que existe. No hay distancia entre vos y Dios, solo distracción. Y cuando dejas de distraerte, cuando respirás profundo y volvés al presente, lo ves otra vez y entendés que nunca estuviste solo, que Dios no se fue, solo dejaste de mirar. Mirá cómo anda el mundo, hermano. Todos corriendo, apurados, empujándose por llegar a ningún lado. Nadie sabe muy bien a dónde va, pero todos tienen prisa. Y mientras tanto, la vida pasa sin que nadie la mire. Vivimos conectados a todo, menos a nosotros mismos. Queremos probarlo todo, pero ya no sentimos nada. Nos prometieron que la felicidad estaba al final de la carrera, pero nadie nos dijo que el premio era perder el alma en el camino. Hoy, el hombre moderno puede viajar por el mundo, pero no sabe estar en su casa.
Puede hablar con alguien del otro lado del planeta, pero no sabe escuchar a quien tiene al lado. Tiene tiempo para el trabajo, para los negocios, para el teléfono, pero no tiene tiempo para mirar el cielo. Todo es rápido, inmediato, desechable. Hasta el amor se volvió un producto con fecha de vencimiento. Nos enseñaron a comprar lo que antes se agradecía. Construimos templos de cemento, pero olvidamos el altar del corazón. Encendemos velas en los domingos, pero pasamos el resto de la semana en la oscuridad. Rezamos con los labios, pero no con el alma. Decimos Dios con la boca, pero lo callamos en la vida. Las religiones se llenaron de palabras y se vaciaron de silencios. Y sin silencio, hermano, no hay encuentro posible. El ruido del mundo es un ruido elegante, disfrazado de progreso. Son los motores, las pantallas, las noticias, los relojes que nos gritan que llegamos tarde a algo que no sabemos qué es. Nos venden libertad, pero vivimos esclavos del consumo. Nos dicen que somos más libres que nunca. Y sin embargo, nadie puede quedarse quieto, todos buscando algo que no saben nombrar, algo que sienten que perdieron sin darse cuenta de que nunca se fue. Mirá a la gente, caminan por la calle con los ojos en una pantalla, sin ver el árbol, sin oír al pájaro, sin saludar al vecino. Hay miles juntos, pero todos solos, cada uno con su propio ruido en la cabeza. Y así, la vida se volvió una competencia de sordos, cada uno gritando su verdad sin escuchar la del otro. Y en medio de tanto ruido, ¿cómo vas a escuchar a Dios que siempre habló despacito? Nos volvimos devotos de la prisa, le rezamos al reloj y creemos en los algoritmos. Nos arrodillamos ante la tecnología y olvidamos que el milagro más grande sigue siendo el de despertar cada mañana. Hay gente que se queja porque Dios no les habla, pero no apagan nunca el teléfono. ¿Cómo va a hablarte si no le das un segundo de silencio? Y no te culpes, porque no sos vos solo, es el mundo entero que se distrajo. Nos hipnotizó el ruido, nos hizo creer que el alma era un lujo, que la calma era pereza, que la ternura era debilidad. Pero el alma, hermano, es lo único que tenés. Si la perdés, aunque ganes todo lo demás, no te queda nada. Dios no desapareció, solo cambió de dirección, se fue a vivir dentro tuyo. Se cansó de esperar en los templos vacíos, en los rezos apurados, en las palabras sin fe. Se mudó al silencio de tu corazón, al instante en que respirás sin miedo, al momento en que amás sin pedir nada. Está ahí, esperándote, pero vos estás muy ocupado. No hace falta buscarlo en el cielo ni culparlo por su silencio. No fue él quien se alejó. Fuimos nosotros los que llenamos el aire de ruido, de quejas, de distracciones. Apagá un rato el mundo y vas a escucharlo. No perdimos a Dios, perdimos la atención. Y en cuanto volvamos a mirar con el alma, vamos a descubrir que siempre estuvo ahí, tan cerca que lo habíamos olvidado. Dios nunca grita, porque no compite con el ruido. Habla despacito, con voz de brisa, con paciencia infinita. Por eso casi nadie lo escucha. Estamos tan acostumbrados a los gritos del mundo que ya no reconocemos la voz del amor. Pero Dios nunca se fue, simplemente bajó el volumen. Porque la verdad no necesita imponerse, solo espera ser oída. El sol no deja de brillar porque cierres la ventana, y Dios no deja de estar porque vos cierres el corazón. Él sigue ahí, iluminando, esperando, como el sol detrás de las nubes. No desaparece, solo se esconde detrás de nuestras distracciones. Y cuando abrís un poco la persiana del alma, la luz entra sola. Yo conocí ese silencio. Lo conocí en la soledad, cuando ya no quedaba nada más que mirar, cuando caminaba sin rumbo, sin dinero, sin promesas. Hubo noches en las que el hambre me hacía pensar que el mundo se había olvidado de mí, y en ese olvido aparente descubrí algo, que nunca estuve solo,
que había una voz muy pequeña, muy suave, que me decía seguí. No era una voz de afuera, era de adentro. No era una orden, era un abrazo. Aprendí a escucharla en los caminos, en los desiertos, en los trenes, en los pueblos donde nadie me conocía. Cuando el mundo se calla, el alma empieza a hablar, y ahí, en ese silencio sin forma, encontré a Dios. No en los milagros grandiosos, sino en lo pequeño. En una taza de té caliente, en la sonrisa de un desconocido, en un amanecer que me encontraba vivo una vez más. Si no aprendes a hacer silencio, el alma se muere de sed, y esa sed no se calma con agua, ni con dinero, ni con éxito. Se calma con presencia, con el simple acto de detenerte y escuchar, pero eso cuesta, porque el silencio asusta. Nos enfrentamos a lo que somos sin disfraces, sin distracciones, sin excusas. Sin embargo, es ahí donde Dios vive, esperando que nos animemos a entrar. Un día entendí que no había que ir a buscar a Dios. ¿A dónde podría ir si está en todas partes? Lo que había que hacer era volver al silencio donde siempre estuvo, porque Dios no está lejos, está tapado por nuestras voces. Lo cubrimos con preocupaciones, con opiniones, con juicios, con miedos, pero debajo de todo eso sigue intacto, como una melodía que nunca se apaga. Y descubrí también que Dios no necesita templos ni rituales, necesita presencia. Lo encontrás cuando te lavas las manos y sentís el agua, cuando comes y agradeces el alimento, cuando escuchás sin interrumpir, cuando abrazás sin intención. Lo encontrás cuando estás tan presente que ya no hay voz ni Dios, sino una sola cosa: vida. El silencio no es ausencia de sonido, es presencia pura. Es el espacio donde todo lo que existe se comunica sin palabras. En el silencio el alma recuerda quién es, y cuando el alma recuerda el miedo se disuelve, la tristeza se calma y la fe vuelve sola, como una vieja amiga que nunca se fue, solo esperaba que la llamaras. Cuando callás, todo lo que parecía ausente vuelve a aparecer. Lo que creías perdido se muestra de nuevo, y entendés que nunca se fue, porque Dios no necesita decirte aquí estoy. Está en todo lo que respira, en todo lo que vibra, en todo lo que vive. Lo único que hacía falta era que te callaras un poquito para poder oírlo. Dios está en el pan caliente, en el niño que ríe, en la lluvia que cae sin preguntar si alguien la necesita. Está en la mano que acaricia, en la palabra que consuela, en el perro que espera fielmente a su dueño, en el aroma del café que anuncia el comienzo de un nuevo día. Dios no se fue, hermano. Está en todas partes. Lo que pasa es que te olvidaste de mirar. Mientras lo buscas en los templos, Él te saluda cada mañana desde el espejo. Te mira con tus propios ojos, esperando que reconozcas su reflejo en vos. Pero pasás apurado, preocupado, serio, creyendo que estás solo. No estás solo. Nunca lo estuviste. Dios te acompaña en la forma de todo lo que vive, en cada respiración que tomás, en cada hoja que cae sin hacer ruido. Mirá bien, Dios está en las cosas que parecen insignificantes, en el olor de la tierra mojada, en la carcajada de un amigo, en el abrazo que llega justo a tiempo, en la canción que te hace llorar sin saber por qué. Está en la sopa que alguien te prepara cuando estás enfermo, en la carta que llega cuando más la necesitas, en el silencio que se hace entre dos que se aman, y si no lo ves, ponete anteojos del alma. Porque para ver a Dios no hace falta vista, hace falta corazón. La vista te muestra las formas, pero el corazón te revela el sentido. Y cuando mirás con el corazón, el mundo entero se transforma, cada cosa se vuelve sagrada, cada instante se vuelve oración. ¿Cómo va a irse Dios si todo lo que existe lo está diciendo? Si la flor, con solo abrirse,
lo pronuncia sin palabras. Si el mar, con su vaivén eterno, lo canta sin cansarse. Si el viento lo escribe en el aire y el fuego lo celebra en cada chispa, todo lo que respira lleva su nombre, todo lo que vive lo está repitiendo, aunque vos no lo escuches. El milagro no está en los grandes prodigios, está en lo simple, en la forma en que el cuerpo sana solo, en la manera en que una semilla se abre paso bajo la tierra, en la coincidencia perfecta de las estaciones. La vida entera es un milagro sostenido, un misterio que no pide ser comprendido sino vivido. Pero claro, el hombre busca lo extraordinario y se pierde lo esencial. Busca señales en el cielo y no ve que el milagro está en el suelo que pisa. Pide pruebas y no ve que la prueba es estar vivo. Quiere que Dios se manifieste en truenos cuando ya está hablándole en la ternura de un amanecer. Dios no se fue, solo estabas mirando hacia otro lado. Estabas tan ocupado mirando tus heridas, tus deudas, tus metas, que no veías que la vida te seguía acariciando. Pero cuando levantás la cabeza y mirás alrededor, todo se ilumina. Y entendés que nunca hubo ausencia, que todo este tiempo, mientras te creías perdido, Dios te estaba esperando en las cosas pequeñas, porque Él no necesita templos, necesita ojos que vean, oídos que escuchen, corazones que sientan. Necesita que mires con gratitud, que te detengas a agradecer el aire, el agua, el pan, la compañía, que entiendas que cada pequeño gesto, cada instante de amor es una manera en la que Dios te dice estoy acá. Y cuando lo entendés, el mundo deja de ser un lugar común. Todo se vuelve milagro. Y vos, que antes te sentías vacío, te descubrís lleno de luz. Porque Dios no se fue, hermano, solo estabas mirando hacia otro lado. No hace falta creer, hace falta mirar. La fe no es una idea, es una manera de ver. No se trata de repetir que Dios existe, sino de reconocerlo en lo que te rodea, en lo que sos, en lo que vive. La verdadera espiritualidad no es cuestión de palabras ni de dogmas, sino de atención. Porque cuando mirás con amor todo se vuelve sagrado. Caminar en silencio es una forma de oración. No para llegar a ningún lado, sino para escuchar. Cuando caminás sin apuro, el mundo te habla. El viento te susurra consejos. El sol te da abrigo. Las hojas crujen como un recordatorio de que estás vivo. No necesitas más que eso. No necesitas viajar lejos, ni entenderlo todo, ni ser perfecto. Lo único que necesitas es estar presente, de verdad, en el momento que estás viviendo. Perdonar también es una forma de volver a casa. Perdonar a los otros sí, pero sobre todo perdonarte a vos mismo por haberte olvidado, por haberte distraído, por haberte exigido tanto. Nadie puede amar con el corazón lleno de culpa, y Dios no quiere culpa, quiere libertad. El perdón no borra el pasado, pero limpia el alma. Te deja liviano para volver a mirar la vida con gratitud. Agradece todo, incluso lo que dolió, porque lo que dolió también te enseñó. Cada golpe, cada pérdida, cada soledad fue una puerta que te trajo hasta acá. La gratitud no niega el dolor, lo transforma. Cuando agradeces, la herida se vuelve sabiduría. Y ahí sin darte cuenta empezás a entender que la vida no te debe nada. Todo lo que necesitabas ya lo tenías. Ayudá sin esperar. No porque te lo pida una religión, sino porque compartir te conecta con lo divino. Cada vez que haces algo bueno sin buscar recompensa, estás honrando a Dios, porque Dios no se mide en templos, sino en gestos, en cómo tratás a los demás, en cómo hablas, en cómo cuidás lo que te rodea. El amor es la mejor oración. No necesita horarios ni fórmulas. Amar es rezar con el alma despierta. Amar es reconocer en el otro la misma chispa que te habita a vos. Y cuando amás de verdad, ya no hay separación posible,
ni entre vos y los demás, ni entre vos y Dios. Porque el amor es el puente que une todo con todo. La gratitud es la religión más pura, no tiene altares ni intermediarios, solo necesita un corazón que mire con asombro. Cada vez que decís gracias, estás diciendo te veo. Estás reconociendo que la vida te está dando más de lo que podrías pedir. El alma no se alimenta de ideas, sino de presencia. No la nutren los discursos ni las teorías, sino los momentos en los que realmente estás, cuando respirás con conciencia, cuando mirás a alguien con atención, cuando escuchás sin querer responder, el alma se llena. No hace falta hacer mucho, solo estar. Vivimos buscando el camino a casa, sin darnos cuenta de que la casa siempre fue el corazón. Volver a casa no es volver a un lugar, es volver a vos. Es recordar lo que sos cuando dejás de actuar, cuando dejás de correr, cuando simplemente sos. Cada paso que das con conciencia es un regreso a Dios. Cada respiración atenta, cada gesto de amor, cada instante vivido con gratitud. Porque no hay distancia entre vos y lo divino. Lo único que te separa es el olvido. Y cuando recordás, cuando volvés a mirar con los ojos del alma, entendés que Dios nunca se fue. Siempre estuviste en casa. Dios no se fue. Solo dejaste de mirar. Ahora lo sabés. Lo decías con pena, como quien pierde un tren que no vuelve, y sin embargo el tren nunca se movió. Eras vos el que estaba de espaldas al andén. Te detuviste un instante, respiraste, y la estación entera volvió a la vida. A veces la bendición no llega desde arriba, llega desde adentro, cuando la mirada se acomoda en su lugar. Ahora que lo ves, entendés que Él nunca se fue. Eras vos el que estaba de viaje. Un viaje raro, mucho equipaje y poca dirección, muchos mapas ajenos y poca brújula propia. Caminaste por ciudades iluminadas sin encender la luz del pecho. Te perdiste en bazares de promesas, en ferias de opiniones, en avenidas de ruidos, hasta que el cansancio te hizo sentar y en el banco del alma apareció la claridad. No había que ir a ninguna parte, había que volver a mirar. Mirá el amanecer. No preguntas si estás listo. Nace igual, manso y obstinado, pintando de oro las cosas más humildes. Una taza con humeo, la sombra breve de una planta, el rostro de alguien que todavía duerme. Ahí está Dios, inaugurando el día sin discursos, sin prisa, con la paciencia de quien sabe que tarde o temprano vas a abrir los ojos. Escuchá el canto de los pájaros. No cantan para ser famosos, cantan porque existe la mañana. El viento trae y se lleva las notas y vos, si te callás por dentro, escuchás que esa música te nombra. No hay teología más simple que esa. El mundo afinando su gratitud. Mirá la risa de un niño. En esa carcajada cabe el universo. No calcula, no negocia, no teme hacer el ridículo. Ríe porque la vida le sobra. Y si te animás a reír con él, se te cae de encima la armadura de adulto, ese hierro que te encogía el pecho. Riendo, entendés que el cielo no es un premio, es un estado de inocencia que todavía sabes habitar. Cada respiración es una oración. Entra y sale el aire y con él una noticia antigua. Estás vivo, cada día. Una oportunidad de volver a mirar, no para coleccionar instantes, sino para habitarlos. No para atrapar el tiempo, sino para soltarlo y que te lleve como río. Vivir así es una liturgia silenciosa. Andar despacio, agradecer sin testigos, perdonar sin acta notarial, abrazar sin explicación. Mirá cómo de pronto todo tiene la misma tinta. El gesto del vecino que te sostiene la puerta, la nube que cambia de forma mientras cruzás la calle, el olor a pan que llega desde una esquina. Signos humildes, sí, pero juntos trazan un alfabeto. Aprendiste a leerlo no cuando acumulaste conceptos, sino cuando dejaste de discutir con el mundo.
La rendición no fue derrota, fue hogar. Pensás en tus noches antiguas, esas en las que creías que estabas solo. Qué pequeño se vuelve el miedo cuando recordás el pulso del universo en tu muñeca. Qué manso el dolor cuando lo apoyás sobre algo más grande que vos. Descubrís que la fe no era convencerte de nada, era descansar en lo evidente. Hay un orden que no diseñaste y que sin ni embargo te sostiene. Dios no se fue, solo dejaste de mirar. Repetís la frase y ahora suena a puerta que abre hacia adentro. La decís sin urgencia, como quien pronuncia el nombre de un amigo de infancia. Mirar no es esfuerzo, es permiso. Te concedes ver lo que ya estaba. El milagro no llega, se revela. Y si mañana el ruido regresa porque regresa, sabrás qué hacer. Una pausa, un sorbo de silencio, 2 ojos lavados con paciencia. El mundo volverá a tocar fuerte la puerta, pero vos aprendiste a no confundir volumen con verdad. Te bastará un rayo sobre la mesa, un olor a lluvia, una risa compartida para recordar la dirección. Hay una sonrisa en el aire cuando entendés esto. Es la tuya y es la de Dios. Sonríe en el reflejo de una ventana, en la curva de una hoja, en la paz que te visita sin pedir cita. No hace falta que lo nombres en voz alta. Basta con que lo vivas. Cada vez que elegís la presencia sobre la prisa, el cuidado sobre la indiferencia, la sino que sencillez sobre el artificio, la sonrisa se ensancha. Y no porque hayas cambiado al mundo, sino porque dejaste que el mundo te cambie la mirada. Devolvés el equipaje que no era tuyo, las culpas ajenas, las carreras heredadas, las metas sin alma. Te quedás con poco y sin embargo todo te alcanza. La luz entra por donde antes había candado. Descubrís que el corazón tiene ventanas y que se empujan hacia afuera con gestos pequeños, una escucha completa, un pan compartido, un perdón que no aparece en ninguna estadística. Así termina y empieza siempre, en el mismo punto luminoso del presente. No hay créditos finales ni aplausos, apenas la certeza serena de estar en casa. Caminas un poco más liviano. La jornada que te espera es la de siempre, pero el que sale a su encuentro ya no es el de antes. Te acompaña una música que no necesita parlantes, una compañía que no ocupa lugar, una alegría que no pide permiso. Dios no se fue, estabas con los ojos cerrados, pero ahora, hermano, ya despertaste.